Molweni zi-South Africans ezinhle, abantwana bomthonyama, abantwana bahle. Dumelang, sanibonani, abusheng goeiemôre. Zi-South Africa ezinhle enabantu abahle, abanothando, abanoxolo. Abadala nabancinci, ogogo notamkhulu, otata nomama, obhuti nosisi. Molweni nonke ke ninganibalanga kwiinkalo ngeenkalo, kwizithili ngezithili, kwiilali ngeelali, iindawo ngeendawo, ezidrongweni nasezibhedlele ke, neelali ngandlebanani. Sinani, sivisisana nani nentlungu yenu. Namhlanje yimini yecawe, yimini yomthandazo, nemfudumalo ehamba nothando lukaThixo. Bahlobo bam, namhlanje sothetha ngokophuka kwentliziyo. Intliziyo ke yophuka, iyophuka ifana nayo yonke into, kodwa yophuka akululanga uba iphinde ikhawuleze ixole. Xa yophukile ezinye ziyama, inxeba alipholi. Abanye ke bade i-schizophrenia, bayaphambana ngamanye amagama. Ifana ke intliziyo ke eyophukileyo ke nokuchitheka kobisi, uphethe umphokoqo, ifana nokophuka kweglasi. Yophuka intliziyo, umzimba nomphefumlo nengqondo ziyafa. Ukufa kwengqondo, ukufa komntu, ukufa komntu, ukufa kwesizwe. Isizwe ke ndicinga uba asinofa abantu besekhona. Sikhe siyeke ukoyika uza ngaphambili. Ndiyazi intlungu yomntu ke ingaphakathi, inxeba liviwa ngumnikazi. Akho mntu unothiwa uyabazi ubuhlungu bakho ngaphandle kwakho. Ngoko naleyo ke iyinto esingayikhuthazisiyo kuba sisikhali esinobungozi ukugcina izinto, iimfihlo ngaphakathi entliziyweni, ungayikhuphi. Kodwa elingakhaliyo ke lifele empilekweni. Ungoyiki into yokuba hayi sawuthetha ngazo, sawuthetha ngawe. Uyaphila kwawuthethwa ngawe, kodwa ke uzame ezinye izinto uzikluza, eziphilisayo, ezixolisayo, ngokuyiza ngaphambili sizokhe sihlalutye, uyiveze nje eyokuphula intliziyo. Ingazezothando, ingasezendlini, ifemeli, zininzi izikolo, yingozi, ushiywe, ulahlekelwe. Zivele maan, uze nazo ngaphambili kuba kaloku mhlawumbi kungancedakala imiphefumlo emininzi. Iinjongo zezo uphilisa, uxolisa nokwanga eminye imiphefumlo nee-suicide, injalo. Ukuthetha ngayo ekutyayo yimpilo, uziphilisa kuba kukhona mhlawumbi abanokuhlomela babe namacebo beze nezisombululo zaloo ngxaki. Kodwa xa uthula ufela ngaphakathi. Andazi ke, ikhona ikumkani yalapha eSouth Africa eyavele yakhetha uya eFrance kunoba ifele eChina. Ukuthula oku kuyingxaki kuba kukuzibulala nyhani eneneni. Masize nazo ngaphambili. Kwezi nombolo ke kuWhatsApp uzosifumana ku-081 845 36377, 081 845 6377. zikisukuklicanikani@gmail.com. Ezinye WhatsApp number 062 671
8657 062 671 8657. Vuyo Prince 166 at gmail.com. Vuyo Prince 166 at gmail.com. Umthombo wezindaba rhoqo ufumaneka ngoMgcawu. Injani? Okay, ungayivala nkulumo. Ngayivala leya yokugqibela sayikhala.